Tui mone hole 10 pass gor, 12 pass gor, BA pass gor, MA pass gor, MSc gor, PhD gor. Tor judi MDC file no thai, tui saguri no pebe. Ju ju bekkunore, ecche mui ekko jin topic-o biyare toma idu hoda hobar song, siyen ole lega, education-o biyare. Ei education-an, ei value-gan je jatto nahi bujje, tara jare hoi goribottun jare hoi uguredi uttonne. Je jatto lega biyare bujje, je jatto legagan follow gocche, je jatto legagano picche picche jeye, se jatto bala oye iye dega jeye. Ta singorinei South Africa ekko bor leader, je sinnone bor bek bakko, ami sigun je Changma de Negro hoide ai, hala hiju gurinei jigun nahi degi. Ta nang ole mane Nelson Mandela. Te hoide ole mane, "Education is one of the most powerful weapon which you can use to change the world." Mane obode education ekko ek babodor mane ekko hatiyar, jibe nahi tui use guri judi janot, songsaran bodole paribi. Ekko bor ebe hatiyar tui judi use guri janot, songsaran tui bodole paribi. Sedokke guri te bocchon pojeye de. Ekko bor president olode South Africa first president obode, jokke nahi tarayo India dokke guri British-ottun freedom peyon, te first South Africa president olode ai de. Te education-o bepare judi ami judi holong, te mui ama Changma somajcho, especially CADC tho, se condition-an mui sindi ekka iye guri asem. Ami ejo sedok legagan mullo no di, especially Changmagun, jigun nahi council-otte, baredi gun do mui je jedok observe gocchong, Arunachalot jare hoi, sidu yo je legani sangadik iye goron, Tripura do mui no hong, tara je highest Tripura Changmagun jigun nahi overall judi dega jai, Bharotot judukko undi undi Changma agi, Tripura igun highest, tara legagan ekkore iye goron, senotte tara state PCS-o do, UPSC do, tara senotte select on. Te ama Changmagun hitte mullo no di, siyen do balokkani je reason age, balokkani reason thei pare. Hintu ekkan reason ole mane political otte mui mone gorong. Political mane hi? Ami bekkune hobor pide hi? Tui mone hole 10 pass gor, 12 pass gor, BA pass gor, MA pass gor, MSc gor, PhD gor. Tor judi MDC file no thai, tui saguri no pebe. Te aro hoyekkani je jinis thei pare, jekke nahi hobor pei ami, sangadik sidu gorib dokke. Gorib dokke henette ami iskulot di no pari, di parileyo gom gom iskulot di no paron, tenga hotto henette. Te sen puri parayo, suppose puri lakke ai, class 10 doge ok, class 12 doge ok, lega parane ai jinguri singuri sidu government iskulot. Te baredi aro lega sigibatte tenga nei, seno ekkan age. Te aro balokkani thei pare, hintu overall mullo ole mane ama idu councilot besar legagan je mullo no don, ikko ekka ekka je di dotton, ekka ekka je dega jar, hintu onno iye darane judi ami sei, sodok ami sedok mullo no di. Se para tumi je hobor po, honok doronor sidu mane or hon levelor corruption or, hon levelor jare hoi political instability or, siniyo je ek bador je lega related. Hitte holong je leader-un ikko buji agon, je ama iyegun agon, tarayo je ekdin student elak. Mui bile ikko hongotte sigun bile iye de sen noi. Bekkune hobor peye gom mojong hi, bekkune hobor peye honne hi gocchon, honne hi gotton. Senotte mane se agediyo tara je lega sikkon, tara je ek bador value education peyon. Hintu bana lega sigile hette noi, quality education-o lage. Te jigun ami ikko satro agi, tarayo ek dili tara obakkoi, honi? Te tara judi hono judi gom lega sikke pan, gom education pan, quality education pan, te tara judi jeredi bor manuj on noi, te tara obviously gome dalen sorkar salebak. Senotte legagano hub mullo, goda society-t legagan effect gorede. Lega judi mui hong, bana degree noi se. Lega yo jare hoi meaning-an bador bador age. Lega mane ami mone goride munisor bo degree age. Hintu jatte lega meaning-an ole mane se munisor bor overall development odo. Manjolo hoda hoi jano, problem solve guri jano, vocational skill tedo, tenga hamei jano, balokkani sei pare. De, overall development mane se munisor bo overall development ona se lega meaning-an. Gom gom decision lo janana, skills nana, communication skill nana, mane hoda hoi janana. Seniyo je selle education under-e goda ebo. Senotte judi gom lega no sigon, gom leader ho, gom teachers ho, je hono gom bap ma ho, parent ho, gom bei ho, gom bon ho, tara o no paribakkoi. Hitte hole lega mane bana degree noi, overall development gorana usit. Te sen judi guri, science ho, technology ho, bor bor research ho, judi goron oi jade, ekko manuj, mui tomare ekkan hong ecche gom hoda, ekko manuj judi lega parede oi, lega parede mane gom quality education jodi janede oi, ta loge loge ta hai hureguno sigibak. De, hitte hole tare dinei ta hai huregun bekkune sigibak. Senette ekko manuj judi lega sige, mone no hoccho ekko noi, ta loge loge balukko manuj surrounding o loge loge, ta loge loge je lega sigena oi, tale je manujo hodani hobo tara loi, je education, je hodani, je value te add guri dibo, sini ekko ordinary manje no paribo. Te last hoyekkani mui suggestion ho, solution ho mui je degong, mone gor improve guri paribo. Ekko NGO judukko pare ai de, NGO do je sadukko tararo tenga no tan judukko pare, tarare bol dinei, sing gurinei iye guri paribo. Te aro bile satro gunore encourage guribatte gom gom school level or quiz competition ho organize gorana, inter school, school-e school-e jiguno debate ho, writing ho, essay writing, painting, senekke iye balokkani jinis je degongor gotton, siguri mane hom level-ot noi, ektal level-ot gorana ai. Number one, gom gom mastor, siyen ole begottun important, gom gom mastor jodi school-ot than, te tara gom gom jinis obviously porebak. Ojom ojom mastor tele, bojong sedok gome dale, gome dale pore no paribak, quality education di no paribak. Hitte hole ami hobor pei, council-o bek bakko BA pass nei. BA meaning hobor pani, BA meaning mane tui qualify occhi sattorore sigebatte, hono kore sigena, tui se jinisani sige sagai jotte, tore training di lakke, sen BA. Hintu ami hobor pei, hono kore situation-an soler council-ot. Te jegen holung financial assistance dena, mane sattorore sorkaro through, iye through, jegen yakkeri Buddhodoneo sare, Buddhodon sare dibadai sin guri UPSC preparation-e sin guri iye gorana, NGO through, te financial assistance dena NGO through, aro sorkaro through jiguno je pare ai, engno jiguno leader, jiguno nahi donate dibar san, majo manje di paribak, sagor, te aro school level-or ektal mane quiz ho, quiz competition ho, essay writing competition ho, painting ho, senokke organize gorana aide. Te aro balokkani guri guri initiative parile male satro gun ekka exposure dena goi baredi jotton pare ai, hai hure ekke Delhi Bombay do neje no paribang, hai hure te workshop organize gorana, satro gunotte gom gom manuj dagana, school-ot ho, iyet ho, judo je jare sine, mane tarare ekko lecture didogi, iye didogi, scientific experiment o iye, mane tarareyo science student-ore ho, iye gunore, elementary ekkana tarare mane degana, school level-ot guri guri jinis aro balokkani age. Sen iye gurile mui mone gorong ekkena improve obo. Te ibe iyot thum guri pattur turu.